thangdi, je media chini upre pressure khenai rok, tini thangdi, aro bo Khumulwngo thangwi question khedi norok. Nini loge loge nini channel super hit wng thanai se. Khulumha, takhurok, mkhurok. Ang tini social media o boro video ma phaimani karon khe tini o, abo swkang ang norokno jotoni aini sinimungno rinai. Aini mung wngkha Sirendra Debbarma. Ang Kanchanpur sub division ni ex army man. Hinkhe tini video o ma phaima karon khe aini main point, kini ketham point tongo, yok ya ye ma phaijam se. Tini Kanchanpur sub division ni ya, all India ni borok, all Tripura ni borok kok khna di, ang kok thai thani samono. Jodi hamya chaya wngma tongkhe, no ano khoma khe di, chamo tongkhe no no sa khna di. Khe tini o video ma phaimani first point khe bo chini Tripura state o tini o sapta kusungha, duita ka tongha, tei controversial keha choli tongo chini Raikwchak Raikwsom ni problem no twiye. Raikwchak Raikwsom. Oboni kok thai thani twiye ang tisaye kok sanai, chini takhuk mkhurokno pano ang je ang simo suk jora no sirinai. Kroming khe khoma khe jago. Raikwchak, Raikwchak, Raikwchak meaning ma, Raikwsom meaning ma, tini o bono sa khna rinai. Raikwchak, Raikwsom no tini o Tripura o bosuk ma hinai chini Raikwchak, Raikwsom. Borok ni mung no tini o Khumulwng o borok ni statue kheye, statue kheye Khumulwng o boni mung no swi riha tma hiye Raikwchak, Raikosom. Boni meaning tma? Raikwchak, Raikwchak spo, je swinai rok, je statue thepanai rok, borok bo siya kho Raikwchak spo. Raikwchak wngkha chini, nono tini ang je simano thai thai nino sa khna rinai. Raikwchak wngkha chini Raja Dhanno Manikya ni jorani Pradhan Senapati bung, chini Tripura rajani, Dhanno Manikya rajani Pradhan Senapati. Bini history no se sukmui nai tongha, takhuk mkhurok. Bo history no sukmui riya khe nai khe, ai video je naiye sinai borok rok, rungnai borok rok ano pal rikhuk phaidi, nono ang sa khnari tongo ta, aste aste khe. Raja Dhanno Manikya ni somoi ni senapoti bung. Ar khe bo himai hanu English bai army ni general se keha bung aphuru. 1501 Khristabdo ro, 1501 o Raja Dhanno Manikya ni senapoti bung. Hinkhe borok to abo history rok siya, ar khe ba eha Raikwchak meaning, Rai meaning ma, abo sim chiya na borok. Rai meaning ang nono sa khna rwnai, title si keha. Rai meaning keha title. Abono tma khe mi borok Raikwchak. Tma phi Raikwchak. Raikwchak meaning tma. Raikwchak ni mung tma. Brekhe sukmui nai mini rok bodi khe. Boro chini Bru leader tor tor bangma tongo. Chini tongo bo ang sa thangkhe bole hamya klainai. Bo video hamya klai thanai are pho. Je sasu ang samai bo ang sa khna rwnai patno. Rai keha title, kwchak meaning tma. Surjo dorjo se bung, surjo dorjo. Bodui borok no se tini o borok mai sui a Rai kwchak. Rai kwchak ni meaning tma sio takhurok mkhurok. Rai kwchak mane obo nini no simle bo wayung kwrwi de wayung. Rai ni wayung. Abo kwchak. Abono singya o Debbarma kok bai. Bono brekhe accept khenai nokni osuk purana itihas chini Raikwchak ni general si bung Raja Dhanno Manikya 1501 Khristabde o bini itihas no ses khe khuya borok. Bodi khe brekhe wngnai bo. Sinai di norok. Ang tere sanai bwskango Raikwchak, Raikosom ni norok sasum chikhna, tabuk je sinai rok. Raja Dhanno Manikya ni sena 1501 Khristabde o bo. Aphuru ni army chief general wngkha. Takni hisabo khe. Abono se borok rai kwchak, rai kosom. Rai mane thanno obo si tong le rai. O chair table swnammo rai. Kwchak mane kwchak. Ma bi abo. Bekhe accept khimi bo. Rai kwchakni history de si borok. Arke swimo rai kwchakni history se siya borok. 1501 Khristabde o Arakan rajyo bai, Arakan, sorry, already. Arakan rajyo bai bung juddo khiye chini rai kwchak. Chini Matabarini, Tripureshwari Matabarini mondirni ek somoi khautina aha. Abono bung juddo khiye, chini rai kwchak juddo khiye, bungno boro o uchi sthapona khemi Mabarino juddo khiye aphuni somoyo Matabari mondiro twiye bung sthapona khemo se chini rai kwchak general bung. Abo history si siya na borok. Je bo statue khenai rok bo history siya borok. Hinkhe ba je maimui dino khe tei ha rai kwchak meaning. Are bor den rok rai kwchak meaning ma. Rai kwchak. Surjo dorjo sine surjo dorjo. Rai mane title kwchak mane ekbar sal tal di kwchak. Abo borok no se tini rai kwchak. Ma rai kwchak bo. He? Bo wayung de. Bo table chair de bo. Pura history sukui nai tong ha takhuk rok mukhuk rok. Arakan rajyo bai bung juddo khiye Matabarini mondir no uchi twiye sthapona khenai borok no tini o rai kwchak rai kosom. Ma phi bo. Ta phila siti phaidi ta ang bai pa. Hwnkhe rai kwchakni history rok khna pai khna. Ta khe rai kosomni. Rai kosomni. Rai kosomno khe tma khe ha rai kosom. Same time bo samo le rai kwchak. Rai kwchak no se borok rai kwchak. Rai kwchak lai obo le table chair. Abo dui waying. Rai kosom. Same se abo dui. Rai kosom, rai kosom no se siniya kho borok. Bo statue thepanai rok, mung sinai rok, rai kwchak tango school o. Are school tangmo bai nijeni personal matter. Aro robo nok thang sung, borok rok khe tmani sungya. Tini o ADC o rang kwrwi. Aro tmani sungya. Thangya ADC o tmani beton maya. DWS, DWS rok bangma tini 9 mas, 9 mas chakri khiye beton maya ma tongo. Aborok no dukho no thang, mani thang sungya wngwi norok. Pension bata maya, burchuk burani bata maya, rega maya, aborok no khe thang, norok thang yet mani question khe maya wngwi. Borok o chwng public ni khe samung tang tongo, school tang tongo, bazar tanglai tongo hinmo. Abo no khe norok birodi wngwi. Jono norok beng sung tong khe chwng bere khe samung tang mai nai. Chini samung no se phunuk ni riya norok. Respect kwrwi khe thangya je kunu somoi borok no attack kheyo. Thangdi norok bo media, tini thangdi je media chini upre pressure khenai rok. Tini thangdi aro bo Khumulwngo thangwi question khe di norok. Nini loge loge nini channel super hit wng thanai se. Emon topic ri han rok no. Thangdi tini bo aro rai kwchak rai kosomni history no sa khnari di. Ta ang sa khnari han rok no. Bo history no sa khnari di. Nung sa hani sao nini media channel bro chuk thano. Churi. Bodi khe balai nai tok lai nai. Sak sing sao ar khe tang lai di. Kaham ma khe samung tang lai na hiye tini Doctor Sir Biswajit Debbarma bo tini samung kaham tang phai mse. Chung bre khe bono hamya himai nai bole chini bwskango samung kaham tang ye nuk tongmo nuk tongmi. Auto, auto, auto. 410 khan auto rimani bung, aboni let mani rok thang sung yaumi. Rang mai yang tongo tini, aboni EMI mai yang tongo bung. Aborok mani thang phunuk yaumi media rok no. 28 khan bazar khulo ha bung tini Tripura o. Thang mani sungya aborok mani thang proof nai yaumi aborok khe. Nung boro school tangmano khe phaiwi disturb khelai tong rw. Nongni pisone spo sadi kari di. Rangchami, rangchami, msa rangchami Biswajit Debbarma phaidi proof khelai na. Spo, spo, msa rangcha tong chung sio. History tongo aini thi pa tongo record. Tripura ni rang bro thang, twmani bro ra thang, 1235 poribar bro ta, non accepted group. Nung non accepted, nung sing chiya khu. Norok bwsa bwsa rang rwmani khna chini thing sa khe tak bai khuklainai. Chwng sao de. Sak ching sao boni chaya, boni chaham, boni chaya, boni kaham khe khelai tong khe wngnai de bo. Sak chwngno khe ekbar zero, chwngno khe zero hin chong de, chwng khe siya hin chong de. Buroni buroni rang chalai tong, mani rang collection khiyo, tma tma rinai hiye, bo khenai, chwng ta phai bo video pho ang direct saya. Proof tongo chini thio. Aborokno khe norok manthang media rok thang sungmaya wngmi. School bai personal, bini personal bung tang tong se. Auto ba bini personal bai ri tong se. Man nok bosok bidu dingmi buno. Bung riya hinkhe nung tma khe mane bungno. Bini rang bai rim se. Sorkar rok busuk khe baluk ri tongma rok le. 15, ma hinyo nini 9 mas, 10 mas beton riya. Aborokno khe man borok le berkhe chapai tong le siya norok. Media, media, media ni history khnanai de norok. Tongo abo phai thi. Spo tongmi chini Tripura o sadi hi, tribal ni bisingo. Tribal ni bisingo spo tongmi media ni I card nang. Nongno ang chaya hiya. Taphun no gings tongphung, gings tongphung ya. Phaidi takhur omkhuro pal mile samung tangna. Tak bing le, tak bing le di sak ching sak. Media ni history pho tongo. Tripura o khrob suk kom ekjon apho kaya chin tribal boro I card holder. Ekjona tongo, aboni mung bo saknai, Koloi, Koloi Msongni. Mung samale chaya wngnai, bini samung chuk se Tripura o. Tini o Dongor TV, tma TV, Dongor TV ni, aboni nuhan rok, dekhe abori video khe, Kanchanpur subdivision o Biswajit thangye bru rokno philye cha tongha. Tar mane tma bru rok giyan kaya, Agartala khe phil maya pho borokno. Agartala ni khe giyan nang. Bo chini o boroni bru rok khe giyan kwrwi rok phil chami chwngno. Borok khe norok point, borok khe norok point khe maya le thangye. Borok mani, ang nono point rio thangdi ta, tini chini bru no tma hiya. Raik chap raik somno pho nosto khe khuya. O aro news channel keha dui, o spobari ha taha 10-12 hajar riye. Abo bai khe jat jat khe kau saphi tongha. Chini bru no tumya de bo. Chini Tripura Kanchanpur subdivision bru ni sle. Bru rok khe giyan kaya. Abo Dongor TV ni statement no khe. Agartala ni khe bo bung abo wngha. Lekha kmai giyan, giyan tongwi. Aro khe phil maya pho Biswajit. Aro mser mser msing msingo thangwi bru rokno phil cha tongha. Buno thang sungdi, bru khe giyan kaya de. Bru nung bai baha porinai kwrwi de, bru nung bai baha doctor kwrwi de, bru nung bai baha engineer kwrwi de. Nung brekhe bo kok samai mi hi thang sungdi abo norok. Direct sao hi, ekbar direct samse, direct sami, ati naidi bini news channel o brekhe saya. Abo rok khe norok thangye buno question khe maya tini Doctor Biswajit bini rang nijeni rang bai khe school tang tongo, abono norok sotru wngo. Bini rang ri de mai ri maya bini internal matter no mane aro hasing tongnai abo hwnkhe nung tau bwrwi laiye tini nung sari nai nung saba de hwnkhe bamai nai de nung. Somoi nango, bwrwi lakhe somoi nango. Buno hayuk tuya nai, ei tuya nai, tuya nai, 9-10 mas pore tarpore se bung banai. School license bro, school ni ma bro, bro. School khursa mane pa wngnai de, hwnkhe nungbo phunuk di khe. Tini bwrwi lakhe tini msa kari phunuk di. Are khe tang di. Tak beng lai di, phai di, kaham la, kaham khe phai di, kaham no tuisa di, bini kaham no tuisa di, bung bai help khe di. Chung se buno tre support khe nango, help khe nango. Abo dikhe se phai di. 1235 poribar tini chunut mak, anut mak khe mi aro thana o thang ye. Ang sande, boni birude kok sande. Baklong pura khulok ding thanai. Ar khe tang di. Mile lai samung tang lai na, phai di. Puruk puri khe kau saya. Bo itihas bono raikchak raiksomni sunai di. Itihas si kwrwi bo. He, bo wayung de. Bo table chair de bo. Pura history sukui nai tong ha ta khuro khuro. Arakan rajyo bai bung juddo khiye Matabari ni mondir no uchi twiye sthapona khenai borok no tini o rai kwchak rai kosom. Ma phibo. Ta phila sidi, phaidi tao, ang bai pa. Hwnkhe Raikwchakni history norok khna pai khna. Ta khe Raiksomni. Raiksomni. Raiksomno khe tma khe ha Raikosom. Same time hu samole Raikwchak. Raikwchak no se borok Raikwchak. Raikwchak like obo le table chair. Abo dui waying. Raikosom. Same se abo dui. Raiksom, Raiksom no se siniya khu borok. Bo statue thepanai rok, mung sinai rok, Raikwchak, Raiksom no se siniya khu hwnkhe borok. Bongni history si siya, bongni itihas si siya khe borok, bwrek khe bono, ari khe dophal dai khe swini. Phut khe bono within 15 din, 10 din ni bisingo bo Raikwchak, Raiksom no slai nai mangthok. Wngya khe chwng bono andolon baikuknai. Tini chini andolon suru khai, ai bo video baikukmani pore. Hwnkhe abo kwiradi, hwnkhe Raikosomni history borokno sa sa khna rwnai. Mohan Juddha se bung. Bung pho se Raikwchak pho Raiksom twi se phainang sina. Mahabharat ni Kumbhakarna twi phainang si bung. Abo borokno Raikosom snam twi ha. Ma jat khe chwngno phil twi abo nai di khna di. Tini sa khna rwnai norokno ang. Kumbhakarna bai baha powerful borok se. Bung Pathan juddo khene, Pathan rok akromon khene, Pathan juddokari rok bai se bung juddo khe phaiye, juddo joi khe phai se Raikosom, Raiksom. Chini Bru ni itihas borok si siya. Raiksom ha Pathan juddokari bai pal juddo kheye, bijoy wngye, joy wngye, tini o bo nini Agartala agulini Kaman Chomoni hiyakmo bung twi phaimse. Chini Raikosom, Raiksom. Tini boro o statue o thepami Raiksom, Raikosom. Ma bo osuk boro juddo khiye, Arakan rajyo bai juddo khiye phaiye bung. Kaman twiye boro Kaman Chom, uta, no, je Kaman Chomini, Kaman Chomini himya Agartala ni. Abo Raiksom twi phaimo sei. Itihas khui khui nai aborok chini. Chi Bru ni itihas ma thane ha, no tini baikhuk ya khe, baikhuk phaidi, phaidi ano pali phaidi ang saung maya, takhurok mkhurok. Mchi ha de tam rok, no nijer pho siya na, Raikosom, Raiksom spo. Pathan juddokari rok bai se, Pathan bai se bung juddo khe joy wngye Kaman twiye, twi twi phai mano, twi phai mayo. Tini nongni government rok tma khemi, Tiprasa government rok tma khemi boro? Raikwchak no boro twi nang siyo de. O bo tini Matabari, Udaipur Matabari o se bungno ekbare khe statue khe khe twi nango. Raiksom no khe bo boro tini Agartala Kaman Chomoni o, Kaman bai baha khe twi nango statue. Man tong yaumi bro, bro itihas siya de, siya khe sung phaidi. Itihas la phaidi ang thing. Tini chi start wngnai. Tini chi phunuknai nokno itihas ma. Tripura ni history ma, Bru ni history ma, Jamatia ni history ma, Debbarma ni history ma. Je mai modi khe phaiye thepha wi ha. Bo bre khe accept khenai chung. Chini borok wngya, chini borok wngya se chung chini biruddhe samung tang tong ha. Raiksom je borok Pathan juddokari rok bai juddo khe, joi khe, Kaman twi phainai borok no. Borok tini Khumulwngo se thepha imi bro. Khumulwngo statue khe imi. Bode, bode bo samung de bo. Norok khemaiya abo. Bo tak bo thephanai rok abo khemai chung snamnai abo. Chung khenai abo takni, takni bagwi sri nokno request pa no public jonta joto Tripura, Tripura ni Tiprasa rok no ani keha request. Within 10 din ni bisi, 10 din ya, sapta keha ni bising slai anai ma wngthok ma khenai. Ari ya khe chung andolon no phainai. Sapta keha ni bisingo abo Raikwchak himo mung no Raikwchak khidi, Raikosom himo no Raiksom khidi. Phiya wngkhe chung andolono baikhuknai. History siya mani ekbar nosto khe pai tong ha. Tre baikhuknai wngthio bodi history. Joto ulta phalta khe aboni biruddhe ang phainai baikhuknai. Tini Raikwchak no boro twi anai maya. Khumulwngo twi mani jaga ya bo. O, bo Matabari o tini ekbar surjo dorjo borok no aro khe khe twi bung se juddo khe Matabari ni mata mondir murti no twi twi sa stapona khemse. Khau twi na mono. Abono boro Khumulwngo twi ma khe no. Abo nongni Sombhob ya, norok khe maya abo, chwng khe nai, ang khe nai, chini khe nai, chini group tongo, chini party tongo, chini Bru Motha tongo, chini All India Bru Motha tongo, chwng khe nai abono. Norok sip ta o sapta keha ni bising rai kwchak, rai kosom himono, rai chao, rai kosom khiye, slai ridi, slai riya khe chwng andolon khe nai. Chwng thangnai, chwng slai lanai. Ma bo, phuru khe ta tong sini ta, phuru, phuru. Nini history marik twi ha, si siya bro itihas. Rai kwchak spo, rai kosom spo, itihas si siya bro, itihas siya bai tini are khe tang tong. Chini itihas no mari ne ha. Hingke tre keha kenwi point twi phainai. Tini ang ek mas doriya samung kaham tang tongse borok o. Chini Monu Monpui route o. Bwsa birodi wngya, bwsa hamya chaya wngya, bwsa case khe ani khe. Thang diya borok tak thang slai lai din ro. Mainai de tak thang slai din ro abo. Khe mainai de. Abo rogo thang gele no media, oi media person hi man bang rai kwchak rai kosom na arki khimi ma khimi, rai kwchak achaimon date tarik si siyan ro, rai kwchak spo si siyan ro. Mano no sinai ulta phalta khe phaiye je bing kaham kaham, o school tango, school. Are school tangmo bai nijeni personal matter. Aro rogo no thang sung, borok rok khe man sungya, tini o ADC o rang kwrwi, aro man sungya. Thangya, ADC o mani beton maya. DWS, DWS rok bangma tini 9 mas, 9 mas chakri khiye beton maya ma tongo. Aborok no dukho no thang, mani thang sungya wngmani rok. Pension bata maya, burchuk burani bata maya, rega maya. Thangdi je media chini upre pressure khenai rok. Tini thangdi aro bo Khumulwngo thangwi correction khe din rok. Nini loge loge nini channel super hit wng thanai se. Emon topic ri han rok no. Thangdi tini bo aro bo. Rai kwchak rai kosom ni history no sa khna ridi. Ta ang sa khna ri han rok no. Bo history no sa khna ridi. Nung sahani sao nini media channel bro chuk thano. Churi. Bodi khe balai nai tok lai nai. Sak sing sao ar khe tang lai di. Kaham ma khe samung tang lai na hiye tini Doctor Sir Biswajit Debbarma bo tini samung kaham tang phai se. Chung bre khe buno hamya himai nai bule chini bwskango samung kaham tang ye nuk tongmo nuk tongmi. Auto, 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 auto. 410 khan auto rimani bung, aboni let mani rok thang sung yaumi. Rang mai yang tongo tini, aboni EMI mai yang tongo bung. Aborok mani thang sung yaumi media rok no. 28 khan bazar kholo ha bung tini Tripura o. Thang mani sung ya aborok mani thang proof na yaumi aborok khe. Nung boro school tangmano khe phaiwi disturb khelai tong rw. Nongni pisone spo sadi kari di. Rang chami, rang chami, msa rang chami Biswajit Debbarma phaidi proof khelai na. Spo, spo, msa rang cha tong chung sio. History tongo aini thi pa tongo record. Tripura ni rang bro thang, twmani bro ra thang, 1235 poribar bro ta, non accepted group. Nung non accepted, no, sin chiya khu. No, msa msa rang mari khna chin thi sa khe ta bai khuk lai nai. Chung sao de. Sak ching sao, boni chaya, boni chaham, boni chaya, boni kaham khe khelai tong khe wngnai de bo. Sak chungno khe ekbar zero, chungno khe zero hin chong de, chung khe siya hin chong de. Broni, broni rang chalai tong, mani rang collection khiyo, mat mari nai hiye, bo khenai, chung ta phai bo video phang direct saya. Proof tongo chini thiyo. Aborokno khe nok manthang media rok thang sungmai yaumi. School, school bai personal, bini personal bung tang tong se. Auto ba bini personal bai ri tong se. Man nok bosok bidu dingni bungno. Bung riya hinkhe nuk ma khe mane bungno. Bini rang bai rim se. Sorkar rok busuk khe balok ri tongma rok le. 15, ma hinyo nini 9 mas, 10 mas beton riya. Aborokno man borok le brekhe chapai tong le siya norok. Media, media, media ni history khnanai de norok. Tongo abo phai thi. Spo tongmi chini Tripura o sadi hi, tribal ni bisingo. Tribal ni bisingo spo tongmi media ni I card nang. Nongno ang chaya hiya. Taphun no gings tongphung, gings tongphung ya. Phaidi takhuk omkhuro pal mile samung tangna. tak benglai di sak chini sak. Media ni history pho tongo, Tripura o khorok bwswk kom ek jona pho kaiya chini tribal borok I card holder. Ek jona tongo, aboni mung pho sainai, Koloi, Koloi bosongni. Mung samale chaya wngnai, bini samung chuk se Tripura o. Tini o Dongor TV, tma TV, Dongor TV ni aboni nukha norok, dekhe aboni video khe Kanchanpur subdivision o Biswajit thangye Bru rokno philye cha tongkha. Tar mane tma Bru rok giyan kaiya, Agartala khe phil maya pho borokno. Agartala ni khe giyan nang. Bo chini o boroni Bru rok khe giyan kwrwi rok phil chami chwngno. Borok khe no point, borok khe no point khe maya le thangye. Borok mani, ang nono point rio thangdi ta, tini chini Bru no tma hinya. Raik chap raik somno pho nosto khe khuya. O aro news channel keha dui, o spobari ha tangha 10-12 hajar riye. Abo bai khe jat jat khe kau saphi tongha. Chini Bru no tumya de bo. Chini Tripura Kanchanpur subdivision Bru ni sle. Bru rok khe giyan kaiya. Abo Dongor TV ni statement o khe. Agartala ni khe bo bung abo wngha. Lekha kmai giyan tongwi. Aro khe phil maya pho Biswajit. Aro msere msere msing msingo thangwi Bru rokno phil cha tongha. Buno thang sungdi, Bru khe giyan kaiya de. Bru nwng bai baha porinai kwrwi de, Bru nwng bai baha doctor kwrwi de, Bru nwng bai baha engineer kwrwi de. Nwng brekhe bo kok samai mi hi thang sungdi abo norok. Direct sao hi, ekbar direct samse, direct sami, ati naidi bini news channel o brekhe saya. Abo rok khe norok thangye buno question khe maya tini Doctor Biswajit bini rang nijeni rang bai khe school tang tongo, abono norok sotru wngo. Bini rang ri de mai ri maya bini internal matter no mane aro hasing tongnai abo hwnkhe nwng tau bwrwi laiye tini nwng sari dai nwng sabadi hwnkhe bamai nai de nwng. Somoi nango, bwrwi lakhe somoi nango. Buno hayuk tuyanai, ei tuyanai, tuyanai, 9-10 mas pore tarpore se bung banai. School license bro, school ni ma bro, bro. School khursa mane pa wngnai de, hwnkhe nwng phunuk di khe. Tini bwrwi lakhe tini nwng sakari phunuk di. Are khe tang di. Tak benglai di, phai di, kaham la, kaham khe phai di, kaham no tuisa di, bini kaham no tuisa di, bung bai help khe di. Chung se buno tre support khe nango, help khe nango. Abo dikhe phai di. 1235 poribar tini chunut mak, anut mak khe mi aro thana o thangye. Ang sande boni birude kok sande. Baklong pura khulok ding thanai. Ar khe tangni mile lai samung tanglai na phaidi. Puruk puri khe kau saya. Bo itihas bono raikchak raiksomni sunai di. Itihas si kwrwi bong thing. Muha si itihas kwrwi rok borok raikchak raiksom rokni ulta phalta khe mung sui ha. Tiprasa government phung to, Tripura government phung to, warning hin chong di bono. Phut sapta kehani bisingo raikchak raiksom khe di, rai kosom, rai kwchak, rai kosom hin bono slai ni ma khitho, phiya khe andolon khe nai chung. Sapta kisa bisingo, hinkhe takhuk rong phuro bo kok sai no ang laruknai ha, ang sa ging thamo rok pho, khoma khe jadi, sa sadui sadui khe ging ma thango, ani chaya tongmung khe ano khoma khe lai jadi, bosuk saya no ang twi o, video no twi nai ha, bwskango nang khe ang je video khe nai, khulum ha.